Башҡортостан, Татарстан, ҡарағыҙ, мына шимишке басыуында үтеп китеп барам. Мына мында да кешеләр Францияда рәхәтләнеп йәшәп яталар. Бер кем һуғышҡа бармай, үлмәй, мый селкмәй. Шулай, Украина үлтереп йөрөмәй аҡса өсөн. Үҙ еребеҙҙә хужа була белмәнек, беләһегеҙме? Вот шулай. Үҙ еребеҙҙе ҡулға алырға кәрәк. Шуларға тырышырға кәрәк. Алға Башҡортостан, алға Татарстан. Үҙебеҙҙе ерҙәрҙе ҡайтарып алырға, урыҫҡа бер нәмә, бер ниндәй дань, бер тин бирергә түгел. Давайте шуларға көрәшик, баҫыйҡ. Етте уже ҡурҡып ултырырға. Мына тыуған яҡҡа ҡайтаһы килә лә бит. Но сит илдәр беҙгә тыуған яҡны заменять итә инде. Сөнки выход юҡ өйгә ҡайтырға.